Hi everyone, norok bahai tongbai kha khai joto kaham tongbai hinwi. Ang tini kunu video ya khaida. Tini mo kaisa chikinsa recipe. Ama khe ro songnai hinwi aswk phaikha. Kono hinwi ayang khe korea si boi rwkha. Sakla bwsa kena hani bwsalai tikhlai nokno bengai tong. Hwnkha tho ama nang joto ready khai rwbaikha. Tabuk ama songna simi tongkho. Ar imo kaisa recipe norok bai share khaimani karon wngkha. Ani dol khoroksa bo ano YouTube o comment khaikha, hwnkhe emni personal bo comment khaikha, ano share khaidi. O recipe tomato chutney ni ani baya hinwi sa ta, nini baya ko amani bai hinwi sao. Hwnkhe abono ama nang saka, ama nwng tomato chutney khaidi, ani dolok naina muchungjak nini recipe saimana muchung hinwi. Hwnkhe ama abono tak phaikha, achuk phaikha, songnai hinwi. Suktwi, hwnkhe sakla bwsano ang tabuk nanai, hwnkhe ama khe songnai, hwnkhe tho tamo tamo nakha, abo nokno phunugwi tongo. Oro hwnkhe tomato, tomato kaisa no soi tukra khaikha, tomato kaisa no. Mo hwnkhe basmati berma, oro hwnkhe chaita berma nakha, mo hwnkhe rusum, rusum koroknwi nakha. Hwnkhe mo hwnkhe moso phekwi rwkha, moso kwthang, mui bujiwi, mui jesuk moso ujun khe nakha ta. Hwnkhe oro bo piyaj, piyaj bo kwnwi nakha, kuchi kuchi khe helwi rwkha. Hwnkhe wngkha korea thok rwi, thok rijai tongkha, tabuk ama kaisa kaisa khe rwbainai. Tabuk khe swkang piyaj rwnai. Tabuk khe wngkha risum rwnai. Moso kwthang. Khultwi. Som. Tabuk khe berma. Mono joto rwbaikha, aswk baja ta khaidi, ni ama sasa, ama jebo saba ang ma sasa nono. Okay? Aswk baja khaya, halka khaikhe no, takhe tomato. Tabuk khe khopolwi rwsinai. 2 minute hai khotwi tongkha, tabuk hwnkhe phiyok sinai. Tabuk khe kholobliya nama? Goli tongkha tomato. Je waisa kholopmani no, tei kholopna nanglakha, eko norok naidi, tomato goli si tongkha. Ko naidi, ama taphang bwtwi riya kho, kolmang kolmang tomato rok khetogwi paijak. Tabuk teisa tomato norwi thangkha. Uko, amani mule o si wngkha. Bwtwi riya ni muni paikha kolmang kolmang. O tu tong si mui. Muni tongkha. Tikhlai sinai tabuk. Uko, wngwi thaka, chini tomato chutney, amani yakni, kolmang kolmang mundi paio, bwtwi ra nai. Hinkhe, amani i simple sa tomato recipe, norok thani bahai nangkha, ano comment khai janok baidi. Uansukgo norok bo nogo try khai chai nainai hinwi. Hinkhe, jodi amani haikhe songwi ma khe to thoknai. Ar kisa misa yang yang o khe ba thokya khe kha hemrok ta wngdi. Ang kaijakmani pore no hoite je ama sob somoi tomato chutney khai chai mani hai khe ang cha rwo ano. Ang khaimani hai khe ya ta. Hinkhe ani jora twi to ang buini chai tongo. Haini bagwi norok bai share khaikha. Hinkhe tho tini ni e simple sa kaisa recipe aswk jora no khana tei kisa kwtal video twi norok bai do tini malai phinai. O tei kaisa kok chwng to Kailabari thana nai tongo vlog ni bisingtwi rogo nang nang. Saka. Hwnkhe khwna ani Kailabari ni vlog phai tongo. Ar chwng thangwi bahai bahai enjoy khaikha norok bai share khaianw. Tini bagwi aswk jotono tata.